perjalanan kita mencari buruan tekukur di Kota Palu. Waduh, jelek lagi jalannya. Oke, terus saksikan teman-teman. Semoga kita dapat buruan yang lumayan. Oke teman-teman, inilah buruan kedua. Oke. Oi. Oke. Guys. Mantap, Cok. Mak, Dapat satu, guys. mantap. Abo. Oke guys, poin satu guys. Tekukur. 3. Oke cuy, satu buruan datang lagi cuy. Itu dia cuy. Jauh banget cuy. Iya. Langsung kok anjing. Batisan dulu. Gitu kalian gede. Nih, lihat. Bangsat. Lihat, anjing.